Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo na'-kana' kellas 5, tapangghi polè dâlem video pangajhârân bhâsa Madhurâ asareng Ibu Seli. Kadhi ponapa kabhârèpon na'-kana' kellas 5? Ghâ-moghâ sadhâjâna dâlem keadaan sehat. Nah, na'-kana' kellas 5, sabellunèpon ajhâr aghuna'aghi video ghâpanèka, èyatorè maos du'a dhimèn. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya Allah. Nah, è pertemuan samangkèn, tojjhuwân pangajhârânèpon, na'-kana' mampu menjelaskan jenis-jenis teks berita. Jadi, tujuan pembelajaran kita hari ini adalah kalian mampu menjelaskan jenis-jenis teks berita. Cem-macemma teks berita panèka bâdâ 11. Jadi, cem-macemma berita bâdâ 11 macem. Sè pertama, berita acara atau disebut berta acara. Nah, berita acara atau berta acara èngghi panèka cateddhân laporan sè èghâbây sareng polisi ngèngèngè atau mengenai bâkto, kadhâddhiyân, kennengngan, keterangan, tor pètodhu laèn mengenai sèttong parkara otabâ kadhâddhiyân. Jadi, berita acara di sini merupakan pelaporan, catatan pelaporan dari polisi mengenai kejadian, tempat, keterangan tentang suatu kejadian. Jadi, orang yang menyampaikan informasi itu dapat catatan dari polisi atau wartawannya mendapatkan informasi dari catatannya polisi. Èngghi panèka berita burung. Berta burung atau kabhâr berita sè ta' èpangghi somberra. Ca'na kaca'na, èngghi panèka berta sè ghi' ta' èpangghi lerres bhuntenna. Jadi, berita burung di sini berita yang belum pasti sumbernya, dari katanya ke katanya gitu. Jadi, belum ditemukan kebenarannya, apakah itu berita benar ataukah berita itu berita tidak benar atau berita hoax, ya. Pèng tello' èngghi panèka berita keluarga. Berita keluarga èngghi panèka berta sè aghândhu' hal ihwal keluarga akadhi kalahiran, ulang tahun, milad, hal kalahiran, perkawinan atau pernikahan, tatellaghân sareng kamatèyan. Lumra èpadâpa' sareng mass media cetak, cap atau elektronik. Jadi, berita keluarga di sini yaitu berita yang di dalamnya itu berkaitan dengan masalah keluarga, entah itu tentang ulang tahun, cerita pernikahan, atau kematian. Biasanya berita-berita ini kalau kita lihat di TV sering disampaikannya di acara-acara beritanya keluarganya artis. Sè kapèng empa', berita kematian. Berita kematian atau berta kasèdhâ'ân èngghi panèka berta parkara kamatèyan atau kasèdhâ'ânna sèttong orèng. Jadi, berita tentang meninggalnya seseorang. Sè kapèng lèma', berita lutut. Berta lutut, berta ta' karowan, èngghi panèka berta sè somberra dâri pihak sè ta' lajhâk èparcajâ. Jadi, berita yang sumbernya dari pihak yang tidak layak dipercaya. Jadi, kebenaran berita dari berita lutut ini sangat kecil atau bukan berita yang sesungguhnya. Nomor ennem, berta negara. Berta negara èngghi panèka berta resmi dhâri negara sè lumrah èpakalowar èkakabhâr sareng pamarènta. Aèssè pangomoman sè ètojjhuwaghi dâ' sadhâjâ warga negara ngèngèngè èlampa'aghina dhâng-ngodhâng, kapotosan presiden, peraturan pemerintah, otabâ hasèlla keputusan legislatif. Jadi, berita negara ini berita resmi dari negara yang biasanya dikeluarkan oleh pemerintah, berisi pengumuman yang tujuannya kepada seluruh warga negara agar mengetahui tentang penjelasan undang-undang, keputusan presiden, peraturan pemerintah, atau hasil-hasil keputusan legislatif. Nah, contohnya yang sering kalian lihat mungkin sekarang berita tentang level PPKM, berita tentang COVID, terus berita terpilihnya presiden, bupati, itu termasuk contoh-contoh berita negara. Sè nomer pètto' èngghi panèka berita peringatan. Berita peringatan, berita pakellengan èngghi panèka berta sè maènga' bhâkal kabâdâ'ân pa-ponapa sè bhâkal kadhâddhiyân. Jadi, berita peringatan ini berita sè mengingatkan akan adanya suatu kejadian. Misalnya, berita bahwasanya malam ini akan terjadi bulan purnama, atau akan terjadi gempa, atau terjadinya angin topan. Itu perkiraan-perkiraan. Itu yang dikatakan dengan berita peringatan. Kemudian ada berta polisi. Berta polisi atau berta polisi èngghi panèka berta otabâ laporan asalla dhâri polisi, biyasaèpon parkara ngèngèngè kajahatan. Jadi, berta polisi ini berita atau laporan dari polisi, biasanya berisi tentang kejahatan, misalnya terjadinya perampokan, terjadinya perbunuhan. Bedanya dengan tadi berta acara, kalau acara ini tidak hanya sebatas ini, misalnya terjadi kebakaran atau terjadinya banjir, itu kan dijelaskan di mana kejadiannya, kapan. Itu yang dikatakan dengan berta acara. Kalau yang ini berkaitan dengan kejahatan. Lanjutèpon, nomer sanga', berta sensasi. Berta sensasi atau berta sè èjhâ-parajâ èngghi panèka berta sè èjhâ-parajâ tor kaangghuy orèng laèn bisa kepencot. Jadi, berita yang dibesar-besarkan. Jadi, awalnya biasa aja jadi heboh, dilebih-lebihkan, itu yang dikatakan dengan berita sensasi. Biasanya ini sering muncul di berita-berita artis juga ya. Macem berita sè ka-10 èngghi panèka berita sapekan. Berita sapekan atau berita dalam seminggu èngghi panèka berita majalah mingguan. Jadi, berita majalah mingguan. Macem berta sè ka-11 èngghi panèka berta singkat. Berita singkat, berita sakonè' èngghi panèka berita dâ'-padâ' kalabân bâdâna sèttong kadhâddhiyân. Jadi, berita singkat ini biasanya menjadi berita topik utama dan penyampaiannya itu tidak lugas, tidak banyak. Nah, cuman singkat tapi jelas gitu. Ini yang dikatakan berita singkat dan tetap aktual ya. Baik, na'-kana', mator sakalangkong, ampon cokop materi è arè samangkèn, ghâ-moghâ na'-kana' paham. Materi panèka bisa èbâca jhughân è buku Sekar Asri kelas 5 halaman 17. Ibu akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.